Miyezi yapitayi Amalawi taona masikando ovuta kwambiri. Satagate, COVID Fund, 750 million butchergate, komanso bridging foundation scam. Zitachitika zimenezi, apresidenti anatitsimikizira kunena kuti boma sidzagwiritsanso ntchito mamiddlemen pogula katundu. Izi ndi zimene analankhula mChingerezi. I have directed all departments, parastatals and ministries not to use middlemen in government procurement. Pangotha miyezi 4 atankhula zimenezi, kunduna wa zaulimi kwaphulika chisikando chachikulu kwambiri chimene chikutchedwa kuti East Bridge. Imeneyi ndi kampani ya Romania, imagulitsa zipangizo zakuchipatala ngati mamaski, masirinji, katemera wa corona, penicillin, iduno ndi zina zambiri. Mukafufuza bwinobwino mbiri ya kampani imeneyi, sanapangepo business yogulitsa fetereza kapena mbewu zakumunda. Koma boma la Malawi lapanga deal ndi kampani imeneyi kuti agulitse fetereza more than 600,000 metric tons. Akuluakulu, kampani ya East Bridge imagulitsa zipangizo zakuchipatala, maski, masirinji, penicillin, panado, iduno ngakhalenso katemera wa corona. Samagulitsa fetereza kapena mbewu zakumunda. Koma a Ministry of Agriculture apanga deal ndi kampani imeneyi kuti agulitse fetereza more than 600,000 metric tons. Minister of Finance Sosten Gwengwe watiuza kuti this is the best deal. Last time mkulu ameneyu ankatiuzanso chimodzimodzi pamene anasaina grant ya 7 trillion kwacha kuchokera ku Bridging Foundation. Anatiuza kuti it's a game changer to Malawi. Kwa pano kuti tikumbukira kuti pamene amasaina Bridging Foundation, Sosten Gwengwe amene kuti this is the best deal. Tikhala ndi Mumbira University, tikhala ndi ma Twin Towers, tikhala ndi 5 hydroelectric power. Kwa pano sakuyankhula nkhani imeneyi. Ndi Sosten Gwengwe mweyu amene analipira komanso kugula fetereza wa 750 million ku butcher ya ku UK. Analonjeza kuti ndalama zimene zibwezedwa kwa mpaka lero sizinabwere. Pa nkhani ya East Bridge, ndalama za boma zoposa 250 billion zikufuna kubedwa, ndipo anthu 5 ndi amene akukhudzidwa. Pali nduna ya zaulimi Bambo Sam Kawale, nduna ya zachuma Bambo Sosten Gwengwe, Secretary to the President and Cabinet Michael Zamba, Principal Secretary ku nduna ya zaulimi Mai Madrina Mlodza Banda, komanso mwini filimu amene sali president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Anthu amenewa apanga deal ya chinsinsi ndi kampani ya East Bridge. Muzokambirana zawo agwirizana kuti East Bridge itumize fetereza ochuluka 600,000 metric tons. Thereafter, ife ya Malawi tikadzakolola mbewu tidzayipase kampani imeneyi 100,000 tons ya chimanga, 100,000 tons ya nandolo, 50,000 tons ya mpunga, 150,000 tons ya soya, 100,000 tons ya ntedza, komanso 25,000 tons ya sugar. Kuti deal imene itheke, boma la Malawi likuyenera kupereka guarantee ya ndalama zoposa 250 billion kwacha. Apapa zili ngati inuyo mupite ku banki kukatenga ngongole. Banki yavomera kuti kupatsani, komano akufuna chikole chija chimatchedwa kuti collateral factor. Ndiye pofuna kukwaniritsa, inuyo mukuyenera kupereka nyumba kapena malo ku banki kuti mukadzayipha kubweza adzayigulitse. In this case ya East Bridge, akufuna kuti pasa fetereza 600,000 metric tons. Tagwizana kuti akapereka katundu ameneyo, ifenso tidzawapasa mbewu zimene ndatchula zija. Komano chikole chathu pa deal imeneyi ndi 250 billion imene tikuyenera kuwapatsa. Minister of Agriculture Sam Kawale, Secretary to the President and Cabinet Michael Zamba, komanso Principal Secretary ku Agriculture Mai Mlodza Banda ndi amene anasaina deal imeneyi pa 14 December 2022. Skando imeneyi yaphulika mwezi omwe uno, ndipo Amalawi ambiri akufuna kudziwa mmene deal imeneyi inayendera.
kodi anagwisa ntchito process yotani posankha kampani imeneyi kuti tigwise fetereza? Chifukwa sizoona kuti kampani yogwisa zipangizo za kuchipatala ikangobwera poyerayera ndi kuyamba kugwisa fetereza. Kodi zimenezi sizikhalanso ngati zomwe zija zogula fetereza ku butchale? Anduna za ulimi bambo Samkawale atiuza kuti ngakhale East Bridge simagwisa fetereza, ali ndi kuthekera kopeza fetereza ameneyu chifukwa ndi ma-agent a kampani ina yake ya ku Russia. Guys, mbuyomu Chakwera anaonjeza kuti sadzagulanso fetereza kugwisa ntchito ma-agent, anati azikagula direct ku factory kapena ku ma-big companies. Lero anduna akutuza kuti apanga deal ndi mamiddlemen aku Romania, akufuna kuwapasa 250 billion kuti awagwise fetereza. Komanso East Bridge si kampani yoti boma lingakhulupirire mpaka kuipasa ndalama zonsezi. It is one of the poorest company in Romania. Amakhala ndi ma losses chaka chilichonse, komanso amazemba kupereka msonkho ku boma. Samkawale watiuza kuti akuluakulu ena a kampani imeneyi amakhala ku Malawi kuno for 3 years. Ndi amene anawapeza ofesi kwawo kudzafunsa contract. Akuluakulu, kuyambira kalekale Malawi sinamveko za kampani ya East Bridge ikupanga operate m'dziko muno. Chomwe tikudziwa ife timangoona anthu ena ake aku Romania mbali ya ku Central Region amene amapanga illegal business, amagula miyala mtengo wapatali kwa anthu aku midzi ndi kumapita nayo kunja. Mukaona document imene anasayinirana pa mgwirizano umenewu, Principal Secretary Mai Mulodzabanda ndi amene anasayina malo mwa boma. Mr. Ted Moya komanso Likwa Musa ndi amene anasayina malo mwa East Bridge. Mukaonetsetsa mupeza kuti anthu awiri amene anasayina on behalf of East Bridge si azungu, ndi Amalawi anzathu, zimene zikuonetsatu kuti deal imeneyi si anthu aku Romania. Awawa ndi Amalawi okhaokha amene akubisalira mdzina la East Bridge. Kampani imeneyi eni yake ndi Amalawi komanso dziko bwino kuboma. Ted Moya pamodzi ndi zake Likwa Musa akungoyimira ngati antchito kwa big man amenewa. Kolini Zamba, Samkawale komanso Chakwera akudziwa bwinobwino zonse zimene zikufotokozedwa pano. Mu 2012 Joyce Banda ankachitanso chimodzimodzi pomagwisa ntchito makampani abodza kumaba ndalama through Cashgate scandal. Leronso zikuchitika. Poyambirira penipeni nkhani itangophulika, Ministry of Agriculture imatinamiza kuonera kuti East Bridge inapanga deal ndi kampani ya smallholder. Koma titaona ma document akuonesa kuti deal imeneyi inali pakati pa East Bridge ndi boma la Malawi. Pamene amalankhula ndi atola nkhani, Samkawale anafotokoza kuti guarantee imene anagwirizana ndi East Bridge inali ndalama zokwana 125 billion. Koma titaona ma document akuonesa kuti boma ndi kampani imeneyi anasayinirana guarantee ya 250 billion kwacha. Kodi ndi chifukwa chani anduna amenewa amadibisira kuona kuti ndi 125 billion chikhaliro chakudziwa kuti ndi 250 billion? Tikamanena kuti Malawi wavunda tindi atsogoleri a kuba wolf in sheep clothing, timatanthauza zimenezi. Ena pamene tikunena nkhani imeneyi amba kunena kale, iwe ndi kadeti, iwe ndi wakuti. But this is true whether you like it or not. Anthu amenewa akuba kwambiri mboma iyi. Panopa ku Malawi kuli njala, anthu oposa 4 million alibe chakudya. Ana 700,000 akunyentchera, mpaka bungwe la UNICEF lalowererapo kuti lithandize. Adima akanango ilonjeza ku parliament kuti ayipasa 12 billion yogula mbewu, kwa mpaka pano sanandire komanso sanayambe kugula mbewu. Nayonso Reserve Bank yauza ndalama zoposa 185 billion kwacha. Mukang'ana mavuto onsewa ndi umboni okwanira kunena kuti boma lalephera. Lero akupanga deal ndi East Bridge, agwizana kuti kampani wapase fetereza 600,000 metric tons. Potero tikadzakolola tidzawapase 100,000 tons ya chimanga na ndolo komanso ntedza.
150,000 tons ya soya, 50,000 tons ya mpunga, komanso 25,000 tons ya sugar. In short, this is a failed project. Pachaka chilichonse Malawi imalima nando osapitirira 80,000 tons, koma East Bridge ikufuna tizawa pansi 100,000. Kodi tidzamutenga kutiko nando ameneyi, chifukwa mukawerengesa kuti 80,000 tons amene timalima iwo akufuna 100,000 tons, zitheka? 2021 tinalephera kutumiza 180,000 tons ya ufa mdziko wa South Sudan chifukwa tinalibe chimanga chokwanira. Do you think nimene zili chaka chino tingakwanise kupeza 100,000 tons ya chimanga ndikutumiza ku Romania? Anthu awa akungofuna kulibira ndrama pogwisa ntchito makampani abodza. East Bridge kaya kuti Stafford Bridge chanchani koko, mayina onsewa ndi nyambo yofuna kumangotipusisa, mbali nayi akutafuna misonkho yathu. Ndikuwuzeni kunena kuti panopa Anti-Corruption Bureau is very useless, ndipo mayi wa miseche uja Martha Chizuma watikwana dzanadzana omweli wamanga mphunzitsi wa primary school kunguluki, koma kulephera kumanga mbava zikuluzikulu zovala masuti zimene zikusowa mabilo na boma. Kodi chimene tumusungira mayi ameneyi pa mpando wa ACB Director General ndi chani?